kaja di zaman kini. Adonan tinggal, ado pulonan pai. Dari Manggale, pegawai sampai bakuli. Mencari piti sulitnya ala urabi. Kalau barang ayatnya malonce tinggi. Dari kakain sayu sampai kasugi. Koin dua banyak nan darah tinggi. Di pemikiran piti satyo hari. Ko ado mana bakapun sawit jogata. Harago sawit jogata yo sabana murah. Kok dipandang pulonan tamai bakulia. Gelar jadwal S3 indah papa bidang. Pandanglah kami ko bapak pemerintah. Ekonomi masyarakat banyak nan lama. Angko banyak itu udah nang salah arah. Dia mencari piti sabana payah. Yo, Banyak nan payah hidup, banyak nan susah. Iyo. Mencari piti gini iyo sabana susah. Betul. Suwo tidak kiri kanan mengko balakang. ayo. Mako dari itu jangan sampai tati lantang. Kaja bakaja di zaman kini. Adonan tinggal, ado pulonan pai. Dari Manggale, pegawai sampai bakuli. Mencari piti sulitnya ala urabi.